está? ¿Cómo están? Hoy vamos a alimentar a Tommy y a Princesa. Mírenlos. Llevamos a Tommy y a Princesa. Están jugando Tommy y vamos a llamarlos a ver si vienen. Tommy, Otra vez ya. Tommy, Princesa, Tommy. Sí, Tommy. Princesa. Princesa, Princesa, niña, niña. Tommy, Pase. Tommy, Mírenlos. Toby. Toby se va. Entonces vamos a Princesa. Páseme un... Yo la cojo. Venga, le cojo unos 3 o 4. Y se los vamos a tirar. Se los vamos a poner a oler y ellos lo tienen que... Los tienen que comérselos. Tírelos. Mírala. Miren, ahí lo está colocando. Prince, niña. Ahí viene corriendo Prince. De recompensa le vamos a dar otro. Otro, porque como comió. Para que sepan, es como proteínitas. Son proteínitas, pero son puras cuidos de proteína. Dale. Dale una proteína, Princesa. Mírala. Vamos, niña, vamos. Vamos. Escóndalo. César. Miren, tan hermosa. Miren, ella se fue para allá. Vamos. Vaya, mi amor, vaya. Vamos. Corra, princesa, corra. Entonces, ella le colocó, vamos, César. Lo encontró, yo creía que le iba a decir. Bueno, entonces ahora tenemos que darle una recompensa a Princesa. Princesa, mira. César. Princesa. Princesa. Vamos, niña. Encuentre. Vamos, César. Princesa. Vamos. Corra. Miren, la niña está escondiendo todos. César. Princesa. Mírenla por allá. Ya viene. Busque. Busque. César, busque. No los pide. Venga, niña, encontró uno. Niña, busque. Bravo, princesa. Yo tengo las proteínas acá. Le vamos a dar una recompensa a Princesa. Porque yo le voy a poner aquí. A Princesa. No, niña, no me siga. Ya me quiero poner todo. Miren, Natalia es hermosa. Diga, hola, whisky. Bueno, vamos, César. Miren, vamos cómo alimentar a un perro. Se llama este video. Entonces, a la próxima, los que me escriban comentarios, les voy a dar saluditos por acá, por Mascotas Tank. César. Vamos, ella ya está escondida. Vamos. Mascotas Tank. Escóndase. Princesa. Viene corriendo. Búsquelo, mi amor, vamos. Vamos, corra. Búsquelo. Búsquelo. En las patas estoy. En las patas estoy. Búsquelo. En las patas No, no. de Toby. No lo obligue. ¡Hey, bravo! Falta unita, véala, ya falta unita. ¡Ay, son súper lindos! ¿Ya comió? ¡Bravo! Vamos. Entonces, vamos a ver. Amiguitos. Por cierto,
hoy es el primer video de nosotros en este canal. Bueno, princesa, dígales, amiguitos, mañana volvemos porque ya me tengo que ir. Amiguitos, suscríbanse, denle like y activen la campanita.